Ito guys, ayan, gawa ko ng sarsa. Ayan. Hindi masyado malaki. Laki-laki yung hiwa. Liit-liit lang daw. Sarap na. Pangkubos daw to guys. Pangkubos nila. Ng mga Arabic, ganyan sila, kubos, mahilig sa kubos. Yes. Sarap. Nagpuasa din ako guys, sabay sa kanila. May pa may mga alas 15 nakain. Pang masarap na. Nasunog yung logo. Saka takpan natin guys. Tapos na yan. Ready na to siya i-serve guys. Kunti lang pa. Anuin na natin yung niya. Parang tubig. Marik pang pang kubos. Kahit ano lang ipagawa guys, lang basta masarap. Ito na guys, tapos na. Sarsa daw to sa kanila guys, hindi ko alam. Sarsa to, sabi nila sarsa daw to, pangkubos. Iba namang sarsa sa atin. Yan. Serve na natin to guys. Sarap na. Thank you guys. Please subscribe and share and like. Bye guys.